Pero es el diablo. Verán por qué lo digo. Lucero, que es él, el farandul, el circense, este, el Lucero. Le dice a ella, tocante al crío, pasando de noche por alguna villa, convendría soltarlo. Dice ella, que se llama Poca Pena. ¡Casta de mal padre! Dice él, pon que no lo sea. Tú mismo eres a titularte de cabra, de cabrón. Esto es muy interesante, esto de, que le dice, de cabra. Cuando se publicó por entregas en un periódico la primera jornada de esta función de teatro, creo que era el diario El Sol en los años 20, 20, 21, 22, le cambiaban a Valle Inclán estas expresiones porque eran de mal gusto. Tú eres, tú mismo eres a titularte de cabrón. Dice Lucero, pues titulándome padre del crío, considero que no debo legarle mi mala leche. ¿Qué estás ideando? No te pido correspondencias para mí. Te pido que tengas entrañas de padre. Dice él, porque las tengo. Si el hijo me desaparece, dice ella, o se me muere por tus malas artes, te hundo esta navaja en el costado. Lucero, no me dejes sin hijo. Dice él, hacemos otro. ¡Ten caridad, Lucero! Dice él, cambia la tocata. Dice ella, escapado de un presidio. Lucero hace un gesto desdeñoso y con la mano vuelta le pega en la boca a ella, a la mujer, que gimoteando se pasa por los labios una punta del pañuelo, mirando la sangre en el hilado. Y ella se ahinca a llorar y el hombre tose con sorna al compás que saca chispas del yesquero. Pedro Gailo, el sacristán, levanta los brazos entre las columnas del pórtico, la iglesia románica, y dice, ¡a otro lugar era el iros con vuestros malos ejemplos! Y no venir aquí con ellos delante de Dios. Dice él, Dios no mira lo que hacemos. Tiene la cara vuelta. El diablo, el Tenorio. Llamé al cielo y no me oyó, y pues sus puertas me cierra. De mis pasos en la tierra, responda el cielo. Y no yo. El Tenorio. El diablo.